apwoyowu tutwal lutuwa ki nino matin-ni. An ladit Diben, tin ceng cabit i kit ma ceng jwi abino botwu kakany kun nongo wanywako lok mogo matitino. Ento tin-ni ka pe gin mo lutuwa, angeyo dong awaco lok eni tyen adwodwong ci cawa mukene bene pe tum kit ma nongo waloko kwede. Atamo ni nongo myero ka twere dong eni aye dong obed show ma nongo cek loyo wek pe warii tutwal pien lok tye matitidi keken ma ki wang tyen-ni i kit ma dul koma bene tye kwede lutuwa anongo calo komane tye ma bene oolo ma pe ber ma kingeyo ka calo onongo mere i kit ma yoto kom onongo myero kinywang koma anywanga ka wek olo anong ni adano adano. Ya, pe wubibalo, lok tye kakany ki wang ocene ma abidolo doge macek kun nongo atamo ni ka ca mo oo ma nongo comments ma megi dong cako kato wek bene an ange kit ma nongo in itye kwede, kit ma itye timone kwede, ngo ma tye ka timme i adwol ma megi ki dong cabitte otum nining nyo ki eni dong tye ka cakke nining bot wun jo ma dong ocakkeo ma wutye i gang tic. Man eni bene pire tek tutwal ka wangeyo. Dong, ki ceng cabit ma tye ni lutuwa, an atye ka kelo botwu lok manonok man ma lubbe ka lokaloka ma kombeddi-ni Acholi gukatti kwede ci guwacci ni aa, wan watye ka mito alokaloka, alokaloka me berre, ma man pe alokaloka marac, pe alokaloka mo ma nongo calo gwoko nyo lweny telle ki cwiny macol obedo tye iye, ento alokaloka ma otimme i yo ma an calo ladit Ben anongo calo obedo ber tutwal. Man koni ka gwoko nyo in dong itye ka penyo wi pien angeyo ni kobedo bedo caa ni lelec ma jo mukene gwoki nyo ma gikuro an ceng jwi ginongo cawane pat ki ma ceng jwi-ni. Gin ma otimme kakany lutuwa en aye alokaloka ma otimme i kom tela pa Acholi Province ma in inongo ni kombeddi eni ni jami mabeco otimme ma list tye ka bino ma nongo obikato atitir botwu kakany ma an aye bene abiyaro pien i kin alokaloka eno mutimme ni lutuwa an calo ladit Ben ki lok mukene ki jami ma an abedo ka cwalone i yamo ka eni-ni bot dano ki dong lok mapapat bene ma obedo ka kati through platform ma mega calo Lakwed TV kaka eni-ni lwak bene obedo ki gen i kom an nyo myero an lok me media dong an anen an ati akati kwede lok eni dong FUFA omyero gin gunge an calo en media officer ma megi ci man eni bene jami acel ma otime ma pi ber pa jami ma wan wabedo ka kato kwede Lakwed TV kakany ki dong cwak bene ma wun wumiyo bot Lakwed TV omiyo wan kobedo eni calo an ladit Ben gimiyo bota bedo calo media officer ma liste mukene pud watye ka confirming en omiyo pud pe waromo yarone ducu ka maleng loka listi enoni i kin nino ma romo gwoko nyo aryo adek nongo wan wakati kwede botwu kakany me yaro anga nyo angagi ma dong kobedo kikelogi i management ngagi ma dong gwok koc obibedo nyo gwok koc pe obibedo gwok kibikelo koc manyen kece gwoko nyo macon-ni nongo bene pud en aye obidugu mono lok egi-ni weng bikati nino mono an atye ka yaro nying nyo list nying dano ka maleng. Lutuwa, an amito miniwu latin lok mo manonok pien man eni dong tye official. Lok me bac pa Acholi Province. Wan wangeyo ni lok ka bac pa Acholi Province okelo twon ayela mo i kare mukato angec ma dano otele iye, jemo obedo tye, bac kimayo amaya bene dok ki bot dul moni mapatte ma onongo bene gitye en i kit me tela i Acholi Province. Tela obedo tye. Uh, pi mwaka ma onongo romo dong angwen nyo bene abic kulu, cene me bac pa Acholi Province onongo pe tye ka nen. Pi mwaka abic, jo ma gubedo ka doro lok me bac con-ni gin gutyero milion apar calo cene ma gin dong. Gin gijogo. Ma oo yo nge lacen, tellene dong ocito ci doko tek i kare ma dong gin pe giromo miyo kom en cente milion apar-li enoni ma kicito bedo iye ki polic ka milion abiro ononge. Kit ononge kwede dong ngene tek. Man eni gin mutimme. Ento amito wacciwu ni lutino Acholi ma kobedo gin dong gitye ka loyo lok me bac-ci gutimo gin mo me awura pien ni en ma an aloko-ni nicakke i dwe me acel me mwaka-ni nino dwe abongwen me dwe me acel oo kwede i nino dwe abicel me dwe-li eni-ni. Lutino ma gubedo ka juko cene i bac pa Acholi Province gutiyo milion 21. Man ma tye ma kome. Man eni omyero lutuwa wapwoyo lutinowa ni tutwal. Gutiyo ki cwiny acel, gutiyo wa labongo neno ni omyero gin dok kong gikwanyo gin mo pigi kekengi ki iye kunu nyo ki i cene ki i akaun ma cene me bac kijogo iye. Now tye jami mukene ma gwok koni nongo otimme otimme ki i kine kenyo eni ducu weng abiyarone i nino ma nongo an atye ka kelo list botwu kakany lutuwa. Ento man kobedo eni en kite kiwaco ni yamo ocito ci ocikodo omiyo dud gweno dong ka maleng. Ada otugi nen i kit ma onongo koko pa dano tye kwede ni cene me bac con onongo nen calo pe gibedo ka tic kwede maber do. Eni dong labolle, pien in pe iromo tic ki bac ma nongo cene bene in itye ka jokone o kare ducu. Pi mwaka cok abic, ci cene ma bedo tye ene milion apar onyo en abiro moni ma kimiyo. Ento jo ma gutiyo pi dwe wek awacci bene pud aboro ma bino i abongwen wek dok olwong kadi kene abongwen, gin gicako tiyo milion 21 nining? Man eni-ni dano myero openy wigi. Dwe abongwen an dong atiyo milion 21, ento in ibedo mwaka abic itiyo milion abiro, ma nyuto in ibedo ka timo cene nining? Man eni-ni lapeny ma angeyo ni koni dano bene omyero onen ni cawa okene tye jami mukene nyo alokaloka mukene ma dano kati kwede nongo bene pe pi racce ento wek gin moni oti maber. Man eni an amito apwo iye lutino man kadi wa funds me Acholi, um, Acholi province macalo tim mogo macalo Camingi, tim me me ot to goce nyinggi tye ba Camingi ot to kono wiya wiya funds eni-ni ene gin gubino kacel ci gumoko tamgi ci guwaco ko wan pe waye ni gin ma kama en obedo ka timme pien nen calo onongo anywane no dong tye ci man lutuwa wa pwo iye lutinowa lienoni kun wangeyo ni kombeddi eni-ni bac ma megwa dong bibedo ka tic maber. Ma ka onongo ni kong ni atit mere atita pi cene munonge onongo tye wa i milion 30 ki wiye, ento jami mukene matitino obedo ka timme ma otero cok wa i milion 12 ma enoni jami ma niange ma i kine mukene bene tye banya mogo matitino ma onongo Acholi Province tye kwede. No, ki dong yubo mutoka, you know, every time ma mutoka cito i service, nongo cene tye ka a cok wa alip 400 ma cito i 500. Mono en itimme. Ki dong uh, tyen mutoka ki dong spare parts mogo ma nongo kiloko kiloko ki i kom mutoka. Ki dong bene mapatte mutoka ocito ci onongo accident. Mono ka kenyo en dong oweko cente madwong oa ki i kom account ma omiyo ma jami ego-ni weng tye documented, recitte weng tye maleng ma lutini gu displaying transparency mo of the highest order ma peya waneno ma naka yang system en man me Acholi province. Ci man dong tye maber tutwal ni jami ma kama eni otimme i paco botwa. Atamo ni lok. me tela kit ma tela lokke kwede eno-ni wan wabibedo ka kelone dong botwu liste en kit ma awaco kwede bitimme cok tutwal. Dong kodi tela ma lokke maber-li eni ka onongo kong bene dong cako lokke bene wa i department mogo mapat pat man dong kiti political wing kodi tela eni myero kong ocak lokke ma dano cito ka tic ki ada eni-ni en atamo ni pire tek tutwal ma ka gin moni itimo in itimo ki cwinyi itimo pi kaka itimo pi acholi itimo pi kakani in idwo tek dong itimo ma dong itimo itimo pi kakani mono atamo ni ene-ni pire tek tutwal ka waboro wi ngunu cwiny eno-ni kit ma jo-ni gutiyo kwede. Ci man atamo ni pe aneno de lok me alokaloka gire tye cabit moni wiya po wan wabedo ki wabedo ki FDC ni kilwongo ni ngo Katonga ko acelle-ni kono kilwongo ni ngo FDC ne iye mere dong dwong ento moni acel ca man ma Nandala Mafwabi gi gitye iye ki dong president ma wan wangeyo no macon calo Amuriat ki eno ma en bene wa en tye latin koro ni gin pe latin koro ento tye okeyo i koro aneno kare ma joni gin gubino Bino pa FDC man man pe oket calo an atye ka loko politik ba pien bene pe dong amaro loko politik bene pe wubimaro winye dong idoka kong ki inen ento neno moni tye an akwanyo ki iye obedo calo dano dong ool tutwal jami ma dong nen calo dong pe niangogi dano dong pe mito gin mo ma pe niangogi. Tutwal jami ma rubbe telle nga gitye iye. Dano gire obino. Ka calo boda boda definitely will come. Ka in icito ka pike mo, obibino. Ka ibimiye bene t-shirt, will come. Mono eno-ni jami ma romo in iromo biko ni timme. Ento angeyo wun jo okene ma wuneno vidio ma an amako aketo ka eni. Ineno mere joni boda boda ma gitye ni gubino mere for attendance. Pe ineno ngat mo ma dong tye ineno calo support ma supporter mo ma dong madir mada ma tye ka ilo cinge ki yomcwiny ko ki ngagi ni kit eni pe an aneno ma bene dok ka in ineno boda bene ineno kun gubino gurye gubedo gucungo ka kenyo an atye ka wot ki kamera ki i komgi ki ngagi ni ineno calo iwaci Ineno man dong man eni mere interpretation na mere me ngale ngale gwaki pe angeyo neno calo wai gitye ka paro mere tiyo cene i stage ka ma gin giweko ka ca nyo bene mukene neno calo wai gitye ka paro min litino dok wa gang mukene bene ineno ko tye ka paro ko cene moko tye anongo ni itye neno so moods gi weng papat ata inongo ngat mo ma ni cwinye yom tutwal bene eni peke ci atamo awaci actually nen calo wange dong ol ba ka pe gin mo pien jami en politik ki nga en dong tin dong onyweno wi dano i acholi ni nen calo dano dong wange pe angeyo alokaloka I think in ngat mo keken ma kobi itye ka bino i tela nyo gwoko nyo itye i tela myero cwinyi ogak ma poto pien kit wa an kome pe angeyo gin ma dano bitimo i karatac me bolo me ballot box gine ballot paper Cwiny dano tye mapat, people look traumatized. Pe pe ingeyo kono they still believe in kono jami en calo politics anymore. Mon mere wa angeyo mege wa i ceng jwi. Kit gin mo keken ojil gitingo giywe ni gikwero pe kitenge giyweyo giyo kono nga gile eni mono eni tim typically group ma nongo olo to myero in itim gin mo pi group ya mono eno ni ka mo ma in ineno mere ni eni ni goga gine ya jami ma nongo myero gin gutim wek bene ngat moni eni bene otim ma rwatte ya so But you'll you'll see nothing completely ka calo en lok me ni support gin dong ngati dong gubino eni. So dano jo mukene be by the way gubino mere ka neno ni kong kong giwiny ngo mono kikome ma tye ka time. Man eni ni kita an atemo neno kwede. Bino lok me politic en ma obedo ka time ma FDC obino kakany. I was surprised me neno dano i wel eno ni though there were not too many as it's supposed to be. Dano bedo ogworo gworo me lacen lacen at some point ma pe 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 ocakke kit ma onongo gwoko nongo wabiko ni. But anyway, that was done. So lok me tela i actually in ngat moni ma itye ka kwanyo kare me bino i tele. Angeyo ni uh, macalo lakwed bene an amito ni gin ma pire tek loyo en aye ngat mo keken ma tye ka mito uh, dok i tela i rwom mo keken ka kare oromo ma an acako tic ma mega me neno ni olo amiyo kony onyo acwako kor tela ma atir i kumalo me Uganda ci kwed ma mega obibedo ma lubbe ki jami madwong ma nongo miyo ngat moni tito tam ma mege ka maleng kun bene kipimo kenyo kiniang ka ada en romo cito ka timo ka miyo tela ma atir bot lwak nyo me timo gin ma kiwaco ni service delivery bot lwak. Ci eno ni wabineno jami madwong wek pe kodi lok mo ni man ngadi dong mere gin dong ko ogwero ya kong dong ogwero ni ini wan wangeyo gin moni ma yam bitimme eni Gulu municipal Gulu municipality yang moni yam bitimme en lakwel lok kong dong ogwero ni pe obedo yot tutwal ci atamo ni dano myero wang guyabbe i lok me tela ma kit ka alokaloka koni bicito bedo tye nongo myero kinen ni alokaloka obed yo maber kit ma Acholi province gutimo. Acholi province gin ma dong gutamo gutamo lok kom stability pien in the past lok me tele o dominating tela ki kit ma omyero kidor kwede lok kom odilo mumiyo telele eni also affected gine performance performances ki i dye bar pien jami ma time woko ka ngat ma pe ngeyo odilo gwok ci nongo tamo ni gwok nongo they move parallel no they move concurrently ma nongo gin ma tye ka time woko also affects gin ma time performances ki i dye bar ci mo eni omiyo wun wuneno tuko wane pe dong otukke maber okulu macalo Acholi province ci mono eno ni gire jami ma dong wan kobedo wapwoyo apwoya kun wawacci Lubanga obedo dong ka ocung ki wan pien reshufflement mutimme inongo ni kit wa jo mukene ma onongo gitye con i management bene pe gudok bene pe gudok i iye but no one has any problem inongo bene wa kom dano ma nongo in ibiko ni a koni dong myero okec tutwal pi kom ma mege ma kinyike iye ento nongo tye ka lok kun pwoyo lwak pi gen ma kiketo i kome dok bene lok ma mege inongo nongo tye ka miyo cwak i kom ngat ma tye ka bino i opic eno ma mege ma en kobedo dong nongo kikwanyo en ki iye ni peko peke man eni stability ma ka ce inen wa maintaining i system me tela i Acholi province ci lutino ma megwa obicako tuku tuku maber ma pe dong tuku tuku pien man kobedo eni ni ka in ineno lutuku ma megwa dong gitye ka tuku i rwom mapat pat ka inen calo Pajule Lions Pajule kobedo dano tye ka lok i nying Pajule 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 ka ka mo keken i Uganda kit ma gucokking kwede dano ci en lutino li enoni ka koni gin gubino ma en gin dong gucako tuko pi Acholi province aneno calo alokaloka eni bicito bedo maber tutwal pien ingeyo ba lutwa wek awacciwu. En lutuku moni ma dong en macalo man calo mergi Tito Okello gi Ocoro Walter gi anga gili eni man jo ma gituko dong wa i rwom ma lamal ma bene nongo jo moni ca ma gitye ka make kedgi ni gingeyo ni ngati eni tuko kaman tuko kaman ento megwa li en ma pud oa i Pajuli Lions eni ma pud oa kono i gine Kobedi Manda Arua Hills Credo Credo owilo Arua Hills man Arua Hills dong tye kubidi opic ma meggi tye kulu. Process me loko nying biromo gine pa mwaka acel ci dong bidoko tim man ma nongo a ki i Acholi ma tye i Big League. Ki dong tutuku tye matitino madwong mere ata ma koni ka kiwayi kicak kelogi bar. Pien man dwar manyen kobedi, pe wangeyo ko koc macon ko manyen en aye gwok bibino. Ka koni kicako kelo lutuku mapatpat manyen ka gitoro wigi kacel ma ki training gin ma gin bene gitye ka tuku pien man lutuku matitino eni lutuwa gituku tuku me cate pien pud anyimgi lac adada. Tuko tuko me cate ka gin kono gumito ni giti ki platform en man me FUFA Drum me ryeny onyo me doko lutuku madongo. Ca mukene lutino ma megwa ena gia ki i Kitgum, Lamwor, Agago, Gulu, Omoro, Pader, gina ene gina kany i Lamwor gina Nwoya gi egeni Gulu district gini lutino eni gin gubicito koni gicidoko ma kilwongogi wa i national team me Uganda. Gin ma atye ka marone ene dong rwom moni me transparency ki dong cwiny moni ma pe dok moni ma yang ma in icito inongo mukasa, musoke, mubito, munga keken-ni i national team. Kombeddi dong icito inongo Ocaya tye, icito inongo kono anga tye, you know, onyango gi ya nying kombeddi dong ocito ci rubbe o o o o o anga gini bene dong tye iye. Ci ka lutino ma megwa li eni wan wailogi malo ma wacoro bene dudgi ki i madara ma gin gitye ka temo itone li eni, ci inongo ni ca mukene Gin kwo ma megi bilokke, rwom me tuko i kumalo me Uganda bene biile kakany. Ci ingeyo sport ci obedo gin acel ma ribo wi dano ma en kwanyo bene wi bulu ki i kodi tim mogo atata me bedo ka you know, timo mato jai gi ki gin tim atata wek ta awac kama dwong mere ata pe bene aromo kwanogi ento tim atata in general nongo ni odilo tye gin acel ma romo konyogi me kwanyogi ki i kodi tim ma kama enoni. Ci aneno calo wacci wangi kong wan calo Acholi wamiyo cwak i kom tim ma megwa wek ka gitwero cito bene gitimo gin mo i rwom ma lamal ci wek eni otimme. Wange ko dong watye ki Karamoja, watye ki Bugisu, watye dok kidwokowa ki West Nile. Mono eni man jami ma ducu bitime wan i West Nile ki dong medo mo eno kilwongo ni customer dong. Customer pien kare ducu nongo watye kacel. Eh, pud eh, en en mogo koni season anyen dok iwinyo wan i West Nile. Ci man um, en aye jami ma tye ma atamo ni an anywak gire kidwu ma lubbe ki lok kom tuku, angeyo ni jami madwong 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 bikati i kom lok kom tuku li ki tye bene kita nongo alokaloka otimme kwede ma angeyo ni kit ma nen calo wangi jamine obibedo kwede dano obibedo organized ma tim mogo me kati ki lok leb maraco ki dong cwalo lok mogo ma pe tye kakare tutwal i yamo-ni obimaro bedo peke wange tim ma nongo tye organized en aye kobedi acel oketo gen i komgi ma guwaco ni wun dong kong kome eni wun wubed tye iye wek ka ce inen nino mo um, Ka dong inen nino mo dong en dong wan wan omedo cwak ameda nongo wun dong ka wucako tic ci tim bene gitye ma gin guyekkeo gin gubicito ka tic. Dong an amyero apenywu ka dong akato ki kaka eni lokke bene pe romo bedo connected tutwal ki odilo ento actually ngo ma tye ka timo wa? Ngo ma tye ka timowa ma lubbe ki lok kom ngom ma megwa li en ma dong ca ducu lokke elelelelelele? 90 gin mo percent, 90 ne calo 90 ne calo 6 to 97% pa court cases ma wan wawinyo kaka eni tye lok me ngom. Mono kit iwiny ni assault, kono kit ka iwiny ko ngo, kit ka iwiny Eno-ni ducu weng obidwogo i lok kom ngom. Ci ngom eni dok bedo wacci pud wacako ngene en aye eni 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 ma kun wayang con wan Acholi wan wangeyo ngom do nongo do. Kece tic kwede aye ocito ci lokke o dong ma dong wan pe watye ka twero handling. An angeyo ni mere lok kom ngom eni ka ni acak mere ni dong i kong dong abed aolo gi weng kaka eni lutuwa tik pe tye gino mo mapat ma dok channel ma calo Lakwed TV obitimo mapat dong ki lok kom ngom keken nongo dong lok kom ngom keken dwong mere ata ma tye mukene dong iwuro awura bene. Awinyo nino moni ngat mo owacci pe omyero lucan obed ka playing victim bot lulonyo ni gwokke en gi but sincerely much as gwoki it is not a good idea me timo gini eno ni ento ka lacan tye on the right that statement pe rwate o kulu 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 because lucan pol kare ene will be victimized ineno we. En aye kibi victimizing gin i lok kom ngom ma gin aye gibideno can i cing lulonyo. Pien system wa ki nino bale o. Cene moni nga gi egi ni nongo kimiyo ciling adi moni eni nongo oloko loko weng. Aniang con wi opo abiwaco wi lakwed TV kakany. Wa ludito wa mukene imiyo mere kado mogo kimiyo ka gine eh wun man jo okene dong pe ngeyo lok ki katori. Kimiyo mere kongo, bed mukene ka awaco Fanta bene dok nongo pe gingeyo, gitamo ni en Fanta en man me soda-ni. Jo okene gimiyo kato, gimiyo Fanta, gimiyo nga, en kongo moni ma titidi eno ki cupa moni eni, mukene abapi. Man dong atye ka loko leb ma dano mukene bene ma nyen pe gingeyo. Nongo oloko tamme okwici kwici kwici. Cente, jo ma gitye ka tic ki cente gitye ka tic kwede i yo marac me diyo jo ma lupeko. Angeyo mere bene situations tye nyo cases mogo ma in inongo ni jo mukene mere tye ka playing bedo ok of course gin nongo gi lupeko nyo gwok cene gi mo pe but nongo ka ngat moni ma dong cene tye ni tye ka mito ngome Ya dong cako wa ya gine kitye ka mayo ngome kinene en gine mo pe enoni bene cases eni tye mukene an mukene ka adonyo iye ma anongo lokke bene pe tye kakare awoto iye wiya pien mukene ma pud tim pa Tim pa Lubanga kene gin ked Wonne. Lubanga kene ki Wonne otit ma gutimo botwa kaka en me poro kong gone ni gin dong gibwone mada gin ka Lubanga kene gitye ki bongi mabeco, bongi ma tye ka ma atir. Ento ka in ineno kit ma Muzee Odida girukke kwede ka eni-ni Muzee Odida giturukke ma in ineno ma bene kipenyo bene Muzee giwaco Muzee bongini mabeco-ni in myero iruk awene? Ento jo-ni gitye ka tic kwede me kongola. Co lakodi citayil pa Lubanga kene gi man kong obedo eni. Kong wek awacu, anoda wa aweko lok pa Lubanga kene gi en wona. Ento wek ka atito, pien lokke mukene pud gitye ka dugo wa ten wa diki daki. Ma um, gin ma tye dong weko uh, won Lubanga kene dong a ki ka ma nongo wan waketo en iye, uh, ma kipango ot bote iye-ni. Gin ma dong weko Muzee odida tin a, ento Muzee odida wa en itiyo mony, en bene ibedo i lum yang. Ci dong an awaco ni pe rac, an calo ladit Ben atiyo i Amnesty Commission yang con, dong awacci wek akubbe ki jo ma an atiyo kwedgi con. Wek inen kit me yenyo lok komi i database. Wek inen kit yo bene me konyo in. Mono eni lok ma awaco bot Odida. Ki dok lok mukene ma bene awaco bot Odida, awaco an bene akubbe ki ludito mony ma kit ka bedo pe alwongo gire ladit nying ladit monye ki yung bote kenyo ca eni. An awaco mere awacci in gin atye an akubbe ki ladit mony, ladit mony tye ka bino gang kany wek lokke eni gibed iye ma en olwongo olwongo won kom adek, olwongo RDC, olwongo kono anga, olwongo anga ki eni wek lok eni kityeko ki gang kany pe kicit kwede ka mo. So lok eni wan oloko i wang otyeno orwone con ki diko muzee muzee pe dong kiniang kit ma oa kwede ki gang. Ento onongo ripot lacen ni gero wa en cito en cito pud i lim ka moni. Muzee oringo oringo mere kong nino ma romo angwen ka dong odwogo kong orwato gang kicel ma nen calo kong ololo gang ki cen bene ka ce gange donye. Apwoyo wa ni ganga adony ka wun wungeyo adada eni ci nen calo en kit ma muzee obino dok odonyo kwede gang ci dong oa. Odok dong ma dong gucito-ni, gucito matwal ka ma dong Lubanga kene ma dong gin guniang bene ki niang citayilgi, kingeyogi kit ma gin gibedo ka timo kwede jamigi. Gin dok gugwaro gucito ka ka moni yung i Amur ka ca ma ngat moni otemo tic kwedgi bene wek gin gwok lok kom case case mo me ngom be gin gilor. So kitemo tic kwedgi lakite mo kenyo. Ento jo-ni gucito gu betray ngat eno-ni i rwom ma lamal tutwal. Ma Lubanga kenegi gucito dok bene guce gukwalo cene mo romo alip 600 olu ki ka ka ma onongo gin gitye iye kunu. Man gitye ka yenyo Lubanga kene, gitye ka yenyo Lubanga kene kobedi ma mito makone bene pi lok kom kwo enoni. Ci man pe me balo nying ento i kam atye ka temo nyutone ni cawa okene an dong nicakke i kom lok kom Lubanga kenegi ma kite gin gutimme kwede, anongo calo dong omyero nongo kong lok moni ma pud peya adonyo iye myero ka angiyo matutut pien pol kare wun macalo wun wuti nena linya ene pol kare kica makowu ci mogo nongo ni nongo wucwalo cenewu ci ka dong cenewu cito ci lanyo i kom gino mo ma nongo adane pe nongo lit pien cene eni lutowa kitiyo ki cene gini weng kitiyo atiya dok bene ka wun wutiyo ki iye cene eni bene nongo lit. So ka in ibicwalo twero wek icit icwal i gin mo ma ada nyo wek icwal bene wek oti i kom ticce kikome. Ci omiyo lok pa Lubanga kenegi obedo ma lok pa Lubanga kenegi tye yenyone lok kom kwo ma en bene dok okwalo kwo. Ci pe omyero wadony i jami atata ma nongo kore pe nyo kore pe tye atir. Lok ka ngom lutuwa ka pe kombeddi eni-ni wan wacako loko neno ma megwa dano obitum ma tum ma megwa me to-ni eni 90% obibedo lok me ngom abe wabito iye ada. An atamo ni dog gang ma pud lok ka ngom pe iye pe dong otam ni jami ber ba nongo tye acek. Ka inen dog gangwu pud lok kom ngom peya otukke, pwo Rubanga, pwo Rubanga pien kubbi in tye ka cek ci bedo calo tut pe omyero iwek omwoco kene. Dong atamo ni pire tek tutwal ka pud lok kom peko me ngom pe dok otwu, wubedo piny kinen cene mo kiketi kilwong caveya ot obed piny wuniang wunong wel eka tye adi i ngom ka kenyo. Awobe tye adi i dog gang kenyo? Anyira tye adi? Okeyo mogo ma dong wan ngeyo ni nongo pe tye ka wot cito ka mo ma dong gange eni dong gigwokogi calo gin gibedo iye. Kinong kaka mo kimi botgi i tong ma rwatte ma nongo kit ma nongo kacokke obedo oye kwede ka gipoko ngati in mege en, ngati in mege en, ngati in mege en. Wek obed maber, wek dano pe obed anyono gine, ngat man pe onyon tyen lawote i lok kom ngom. Pien pokke eni ka opokke maber lutuwa, juko peko weng, juko tekke peko ma bibino i anyim ma kite kobedi dong waneno mukene calo ca ma yung gitenyi. Abinongo ripotte maber pien aniang ni lawor DPC gi ki ludito me distrik gucito ka riyo tal bot jo me kiteny ca. Ma eni ripotte weng bene abikati kwede wek wun wunge pien ingeyo gine ka kicako lubone ki luk kityeko pe giwek nucunucune. Angeyo ngat mo owacca ni jal Ben man in to myero ibed careful ba lok kom ngom ki nga gini ni. Ya lok kom ngom lok ada gire. Omyero abed careful pien luwang dano kwar bene giromo nekio. Man in dok ko in dano mo ata li dok ibino ka nyuto lok kom ngom wa pi tyen lok ango? Lok ada pire tek en obigonyowa actually. An abokiwu i kare mukato angec. Ah, ladit Ben, in ikomi. Ingeyo ma an kiluko kora pi story mo ma an abitimo. Kiyenyo kora. Ento wek awacuba. Omedde ki nyuto mar i koma. Omedde ki nyuto mar i koma pien en gin eni ma wun wutye ka nyuto, mar ma wun wutye ka nyutone i kom an-ni, en omiyo bene Lubanga me polo ki Lubanga pa kwarina ki kwarina tye ka tamo ni myero egwok an, abed ma koma yot, dok bene gin mo pe otima. Pien ni kicwalo mony cito ka mapat, kicwalo polic, polic cito ka mapat. Kobbe pe angeyo kit ma girweny kwede. Mono eni mo dok gin omyero dok abed piny ka nino mo abed apenyo wa Lubanga itimo nining kong? Ingeyo ma kimiyo kimiyo wa nama ki detail ki cella bot polic ma ngeyo wa an ento polic orweny dok ocito ka mako ngat apat. Ci awur jamine mukene kit ma Lubanga timo kwede. Ngat mo ngeyo mere ni en nongo etye ka timo jami mere me kwa wang wek egeng ki kore pien ni etye ki power gwoko nyo system calo me kot ki nga gi ego nongo tye i cinge ki nga gi ni ento Lubanga pe gin ma in ipyem kwede. Pien Lubanga bene olo ya. Lubanga ka oneno kaka moni ngat mo ma gwoko nyo en tye ki cwak i kome ni ko otim gin mo tye ka tiyone ento in itye ka mito timo disruption en bene ka okeco bene ca okene bene nyutti kero ma mege. Opo yang kare ma kibitimo town ma gene latic pa Lubanga odoo ma mege onongo tye jo-ni gucako gene jo pa Parao gucako timo odoo ma meggi ma lokke doko bene twol. Ento odoo pa latic pa Lubanga ma lokke doko twol-li, twolle dok ocako cako mwonyo pa cai-ni. Mono en ka ma nyuto ni yung bot Lubanga obedo cere. Ci man eni-ni ma lubbe ki jo ma nongo gitye concern. Man pe atye ka waco me, me, me wakke nyo gwok me jenye nyo gwok ki gino mo tima kur nyo gwok ki nga-gi-ni. Ento angeyo ni Lubanga pud dong obedo ka cung keda. Radio presenter mo kicito onongo kitye ka cito makone dok en aye dok nini kitye ka mako an calo bene. Ero wiye ocito ci nywene. Nen calo wa cel ma mega ka ma eni cito ka gin guneno ka ma eni nongo dok gineno ngat mapat. Ci jami pa Lubanga wan dano pe waromo titone i kit ma nongo i rwom ma nongo myero watit kwede pien ngecwa ka mo cito ci giko ma pe cito mabor. Ci an gira abimedde ki jami ma abitimone ma atye timone pien tye yo acel ma dong an aromo tyelo ki kor kaka en aye en miyo information ma atir, information ma yabo wang kaka, information ma biweko neno ma atir bino ki i kumalo me Uganda kakany ma tam pa bulu lokke ma timo atata cito gik kun nongo watiyo ki information ma atir ma wacwalo kakany. Ci man eni-ni en aye lok ma atamo ni omyero ki wang tyen ni abed kwede botwu. Dong aneno comments moni tye ka en ki dong mukene pe tye ka nyutte i wang screen ma aneno dano ma kilwongo nyinge ni Arab Gibari tye ka waco ni very good observation and analysis apwoyo tutwal omera mono enoni lok ma an atamo ni akel. Ki moni acel ma pe tye ka nyutte ni tye ka waco ni Kono aco, kono akwan, kono akwan ko. Ento wek dong ka akwan kong. Ni diben ozele ceng ca owaco ni en dong edek NRM ki to dwong. Ngo ngo ma otime? Yes. Now, an pe angeyo ngo mutime, dok bene pe abingeyo ngo ma time kuzele all the time. Dong in iromo penyo wii ni kong i Ben, kong lok calo li eno ni in ikelo pi tyen lok ngo? Oweko wacu. An ceng ca awaco ni ozele dano maber. Dano maber, ento myero ibed cok i ngete ka wek inge kit a wii en tiyo kwede. Zero olo wiya. Jal, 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 jal. Wek kong amito mako lok moni. Ee, jal, jal, jal. Jal, wek kong amito mako lok moni. Ento lutuwa, lok ma an amako lok puzele, ka onongo ni an aketgi weng i kit ma en oloko kwede, onongo ber ko, onongo ber ko. Ci angolo jami mogo ma karac, man angolo i tyen lok-ki macalo platform ma mega ka an dok atiyo kwede i yo marac mukelo lok i kom ngat mo, mono enoni will haunt me instead ma gin enoni birii i wi an ma nongo pe ber. Ci omiyo neno ma mega amito ni gin mo keken ma dong obikato omyero obed gin mo ma oluto has component of protection ki dong meno like guidelines mogo matitino nongo tye i kit ma nongo lok omyero okati kwede. Atimo me yomo cwiny ozele wek olok ki lokke en okati ki dong ada ka ce inen gwok lutela ma nongo gitimo kodi jami ma kama eni tye ci nongo myero gunen gin mo ma gin giromo kwanyo ki i lok eni wek gin gupwonye. Pien ka calo ni apenywu lutwa i kin wun jo ma wuwinyo lok ozele nyo gwok wuneno eni. Ka nino aryo adek angec moni pe dok oneno to dwongo iye, you know. So that is how he operates. En omiyo ca okene ineno an bene no eh, no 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 atiyo kede on a very limited basis because of that. Ci pa amito ozele ni odug ko topic, but atye ka lok ma lubbe ki lapeny pa ngat eni mupenyo ni ngo mutime. An pe angeyo ngo mutime, but at least wangeyo ni kadi ka en owaco gin moni, something else will happen, something contra to gin muwaco. Ci mono eni lok ma pe amiti warii iye. An kobedo lutwa, apwoyowu tutwal. Kit ma nene awacci, nongo aol bene tutwal, ma nongo ber tutwal ka ao bene nongo myero kong min kaka ko gine ko onywang koma ma pe ber, pien olone tye ma pe ber. An apwoyo ba wun wubut maber cawa ne ka oromo jo ma gibuto abuta, wun wubut maber. Ki dong wun jo ma dong wuco ma wutye gwaki ka cito i ka tic, wun wucito wuti maber. Ki dong jo ducu bene ma pud botgi pe oyuto maber, wun ka oyuto bene ci cawane wun bene wubut maber. Apwoyowu cokka malo, Rwot me polo med botwu gum kare ducu. Wi pe owil imar vidio ma megwa, idi like button, ki bene i subscribing i channel ma megwa ka ce nongo pud pe i subscribing, ki bene ka pud pe idoko lamemba ma megwa, tim ber di ka ma kiwaco ni join, ci in idiyo ci inongo leb mogo manok tye ka kenyo, ci in ityeko lokke ci idoko bene lamemba. Man en yo acel bene ma in iromo konyowa iye kakany calo Lakwed TV i yo me support. An apwoyo matek.